Bayan maghrib kita terakhir untuk istimewa kita kali ini. Besok pagi bayan, kemudian bayan hidayat dah. Tuan-tuan yang akan keluar, kita bagi nama siap-siap. Boleh doa pada Allah, ya Allah beri Jumaat terbaik untuk iman saya, untuk islah saya. Bagi root yang terbaik untuk islah saya. Beri amisab yang terbaik untuk islah saya. Dan boleh doa apa-apa lagi insyaAllah. Allahu Akbar. Allah pilih kita di akhir zaman ini untuk hubungkan kita dengan usaha yang dibuat oleh Nabi-Nabi alaihissalatu wassalam. Janji yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita yang keluar jalan Allah ni, Allahu Akbar, tak terkira. Kita lapangkan satu duit kita di jalan Allah, 1 minit kita di jalan Allah, ganjaran Allah Ta'ala. Allah Maha Pemurah, Allah Gembira. Kalaulah kita hari ni kita ajak orang supaya suka pada satu orang yang lain, kita puji satu orang tu, kita jumpa semua orang, kita cakap tentang kebaikan dia. Kamu tahu tak fulan bin fulan bagus, fulan bin fulan sekian-sekian, fulan bin fulan sekian-sekian. Senang cerita zaman kita pemerintahan sekarang ni, kita ada pilihan raya. Kita canang semua orang, kamu undi dia ni, undi dia ni, undi dia ni, bagus. Orang tu akan suka dengan kita. Bapa yang mulia ni Allah Rabbul Aziz, yang maha berkuasa Allah Ta'ala. Kita bawa manusia hampir pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takkan Allah tak gembira? Dalam hadis Nabi SAW beritahu, dalam hadis Qudsi yang baginda riwayatkan sendiri daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bahawa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fakuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu ila akhir hadis. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kata baginda Allah Ta'ala sendiri berfirman, hamba aku senantiasa hampir kepadaku, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, hamba aku terus menerus menghampiri kepada aku dengan amalan-amalan nafil sehingga aku mengasihinya. Bila Allah dah kasih, Allah kata Allah Ta'ala akan jadi tangan dia, dia memegang dengan tangan tersebut. Allah Ta'ala kata dia akan jadi mulut ni yang berkata-kata dengan mulut tersebut. Dia akan jadi tangan dan kakinya bergerak sentuh lagi. Tapi Allah kata hatta uhibbahu, sehingga Allah sayang. Tapi untuk usaha tabligh ni tuan mulia, untuk usaha agama ni, Allah Ta'ala kata wajabat mahabbati lil mutazawirina fiyya, lil mutajalisina fiyya, lil mutahabbina fiyya. Wajabat, confirm, telah wajib kasih sayang Allah, Allah kata. Oleh tu kita buat usaha agama ni tuan mulia, jalan paling ringkas, paling cepat untuk kita dapat sampai pada Allah Ta'ala. Dah mula bayan Suara Haji Sab dah mula ada. Assalamualaikum kata Assalamualaikum kata Bahab. Ini Haji Sab yang terjemah, yang bayan. Saya Misa Haji Maidin yang akan terjemah. Tuan mulia, bismillahirrahmanirrahim. Kerja Nabi apa? Kerja Nabi ialah memalingkan tawajuh manusia kepada Allah. Misa Haji Maidin, kami tak boleh terjemah Haji Sab. Bila kita dah mengucap kalimah, semua kita telah jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bersama kita. Apa kehendak kita ialah supaya masuk dalam hati semua manusia keyakinan kepada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Bakar radhiyallahu anhu mengucap kalimah, terus mengajak manusia kepada kalimah, dia pun dipukul. Abu Dzar Ghifari radhiyallahu anhu, dia pun menyampaikan kalimah, dia pun dipukul. Kita semua yang ada sini, kita punya keinginan ialah supaya masuk dalam hati semua manusia la ilaha illallah. Rasulullah, ya ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh, ya ayuhan nas. Nabi tak kata ya ayuhan, wahai manusia di seluruh alam, ucaplah kalimah la ilaha illallah, kamu akan berjaya.
Kita punya semua jazbah-jazbah lain semua lenyap. Tinggal satu jazbah, iaitu kita akan ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa yang di dalam hati Nabi mau ada dalam hati kita. Supaya masuk dalam hati semua manusia, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi dengan itu kita mesti lihat apakah kehendak Allah dan macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sempurnakan kehendak Allah. Bila kita tunaikan kehendak Allah dengan kesedaran bahawa Allah melihat, Allah mendengar, di semua kita mau wujudkan perkara ini dalam hati kita. Kita semua adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mau semua manusia masuk dalam hati semua manusia, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iaitu segala-galanya berlaku hanya dengan kehendak Allah. Dan bila kita tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi, itulah Allah akan lakukan, akan beri kejayaan. Allah Ta'ala jadikan kita dalam dunia untuk kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita ikut jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala wujudkan kita dalam dunia untuk kita amalkan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan membeza-bezakan kita daripada negara mana, bangsa mana dan sebagainya. Kita adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab kita semua ialah untuk ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supaya masuk dalam hati semua manusia. Hati semua manusia tunduk kepada Allah. Masuk dalam hati semua manusia yakin kepada Allah. Inilah usaha tanggungjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita kena ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita pun kena buat usaha sama juga. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, wahai manusia, ucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kamu akan berjaya. Selain daripada Allah tak boleh buat apa-apa. Kejayaan kita adalah menunaikan perintah Allah, kehendak Allah dengan cara Nabi. Kita akan dapat kejayaan dunia akhirat. Kita tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi untuk dapat keredaan Allah. Dengan kesedaran Allah melihat kita, mendengar kita. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sudah jadi tanggungjawab kita untuk menyampaikan kalimah ini, untuk dakwah manusia kepada kalimah ini. Untuk masuk dalam hati manusia. Hati manusia tumpu kepada Allah, yakin kepada Allah. Bila kita buat kerja ini, Allah bersama kita. Harun AS bila mereka pergi dakwah Firaun, Allah kata, aku bersama dengan kamu dua. Tapi tentang kita, Allah Ta'ala kata, aku bersama dengan kamu semua. Seluruh umat ni Allah bersama kita. Kalimah ini kita sudah jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah jadi tanggungjawab kita. Kita kena ikut Nabi, jazbah Nabi, keinginan Nabi. Apa keinginan Nabi? Apa jazbah Nabi? Kita kena ikut. Keinginan Nabi, semua manusia mau yakin dengan Allah dan tunaikan perintah Allah dengan cara Nabi. Ini ya keinginan Nabi. Semua jazbah lain semua kita melenyapkan. Sallallahu alaihi wasallam bersabda, kita ziarah, siapa yang ziarah orang alim seolah-olah dia ziarah aku. Nabi kata, siapa yang musafah dengan orang alim seolah-olah dia musafah dengan aku. Dengan alim seolah-olah dia duduk bersama dengan Nabi. Siapa yang duduk bersama Nabi pada mahsyar, dia akan bersama dengan. Ini fadilat alim. Maksud yang mana dengan itu seluruh agama akan hidup. Bila kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bersama kita. Yang mana dengan usaha ini seluruh agama akan hidup. Bila kita kata sallallahu alaihi wasallam, bila kita ucap saja, Allah sendiri akan salam kepada kita 10 kali. Apa yang ada dalam keinginan Nabi, hati Nabi mengikut itu. Apa yang Nabi amalkan zahir itu kita kena amal dengan kita sedar kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bila Nabi lahir saja, api yang dinyalakan oleh Majusi beribu-ribu tahun sudah dipadamkan. Dan sungai-sungai mereka telah jadi kering. Bila kita hidupkan kerja Nabi, Allah Ta'ala akan ubah seluruh sistem dalam dunia. Allah akan ubah. Kita jangan anggap perkara yang kecil. Kita lahir saja, kerja belum buat lagi. Api yang dinyalakan beribu-ribu tahun Allah sudah padamkan. Sudah padam. Dan sungai-sungai mereka telah kering. Dan mereka istana Kisrah pun dia punya dinding istana dia sudah runtuh. Bila kita jadikan maksud kita dan berusaha Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan ubah seluruh dunia ini. Allah akan bawa perubahan. Siapa yang kita semua yang duduk sini, kita mau duduk sini dengan sedar saya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kamu kehendak, Allah pun akan mau perkara itu. Apa yang kita mau, itu Allah akan mau perkara itu. Apa-apa kehendak kita, hajat kita, terus kita bagi tahu kepada Allah. Tapi jangan pergi kepada harta atau hartawan, kuasa, orang yang pemerintahan. Kita pergi kepada amal, minta daripada Allah. Dalam setiap perkara, setiap urusan, kita ikut perintah Allah cara Nabi. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Quraisy Makkah mengelilingi rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar untuk hijrah, nak syahidkan Nabi. Nabi keluar, Nabi sallallahu alaihi wasallam lemparkan pasir kena mereka semua orang-orang keliling rumah Nabi, dan Nabi jalan, mereka tak sedar. Mereka berjalan, Abu Bakar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di gua, dan mereka dalam gua, sembunyi dalam gua, orang-orang musyrik telah datang. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu takut, mereka sudah datang ya Rasulullah. Nabi kata, apa pendapat kamu mengenai dua orang? Yang ketiga adalah Allah. Allah bersama kita. Allah bersama kita. Bimbang, Allah bersama kita. Nabi kata, setiap saat dan ketika Allah bersama dengan tuan-tuan, dengan saya, dengan kita, sama kita. Allah lah yang nak buat segala-galanya. Dia yang buat segala-galanya. Dia bersama kita. Walaupun kita tidak ada harta, tidak ada kuasa, Allah bersama kita. Apa-apa kita mau, kita bagi tahu kepada Allah. Allah bersama kita. Tuan-tuan yang kita ada di sini, Allah bersama kita. Inna Allah ma'ana. Dengan satu perintah dia, Allah telah wujudkan. Tak ada apa-apa, Allah jadikan air dengan satu perintah dia. Dengan perintah dia, Allah jadikan air. Dan Allah Ta'ala keluarkan buih daripada air. Dan Allah Ta'ala wujudkan bumi. Dan Allah sebarkan bumi. Dan Allah Ta'ala letakkan bukit. Ibrahim AS, Allah Ta'ala pelihara dalam api. Bila datang menyerang Baitullah, Allah hantar burung-burung kecil dengan batu-batu kecil. Jadi tuan-tuan, bila kita mengucap kalimah, kita sudah jadi umat. Dan Allah telah bersama kita, sudah bersama kita. Allah sudah bersama kita. Apa-apa bila kita sayang satu orang tu, apa-apa perkara kecil besar, masalah kecil besar, kita akan cakap dengan orang itu. Jadi kita setiap saat dan ketika kita berfikir apakah Allah mahu daripada kita. Dan macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sempurnakan kehendak Allah. Kita tunaikan perintah dengan cara Nabi. Bila ada masalah apa-apa, jangan pergi kepada hartawan, pemerintahan, orang yang memerintah. Tapi kita akan pergi kepada Allah.
Dan kita akan fikir dalam keadaan ini apa yang Allah mau daripada saya. Dan macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tunaikan kehendak Allah, kita tunaikan. Kita adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah hantar untuk apa maksud? Allah hantar Nabi untuk maksud yang sama juga saya dan tuan-tuan dihantar. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, itulah yang kita pun akan buat. Setiap saat dan ketika kita akan tunggu. Apakah yang kamu mau daripada kami, ya Allah? Kan? Mana-mana kita pergi, setiap saat dan ketika kita akan lihat, ya Allah, apa yang Allah mau daripada kita. Allah bersama kita. Jadi tuan-tuan, jangan anggap kita daripada mana-mana satu negara. Kita adalah umat Nabi. Kita adalah umat Nabi. Kita sudah jadikan maksud Nabi, maksud kita. Apa-apa Nabi amalkan, zahir dan batin, mau kita amal. Apa yang ada dalam keinginan Nabi, kita mau jadi keinginan kita. Ya Allah, ya Allah, apa yang ada dalam hati Nabi, kehendak Nabi, bagilah kita faham kehendak itu, keinginan itu. Allah Ta'ala, orang macam ni, Allah akan apa kita kehendak, ya Allah, palingkanlah hati-hati manusia di seluruh alam kepada zat kamu, ya Allah. Ya Allah, bagilah kami faham apa ada dalam hati Nabi, kehendak Nabi. Tapi siapa pun tak boleh sampai kepada ketinggian tahap Nabi, tapi kita boleh niat. Bila sudah mengucap kalimah, pergi kepada semua orang, mengucap kalimah. Bagi tahu Allah yang buat segala-galanya. Dan dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita anggap kita ini orang tonggi. Kita adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa adalah hati Nabi? Apa keinginan Nabi? Semua manusia dalam dunia. Manusia jadi orang yang tunaikan kehendak Allah dengan cara sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Quraisy datang bagi tahu, kalau kamu nak jadi raja, kami akan jadikan kamu sebagai raja. Kalau kamu mau harta, kami akan bagi kamu harta yang banyak. Kalau kamu mau jadi pemimpin, kita jadikan kamu sebagai pemimpin. Kalau Allah kata, saya bukan datang untuk ini. Saya adalah Rasul Allah. Kita semua adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mau semua manusia. Kita setiap saat dan ketika kita berfikir apa kehendak Allah dan macam mana Nabi sempurnakan kehendak Allah, dengan cara itulah kita akan sebut. Kita tak mau harta, tak mau kuasa, tak mau pangkat, tak mau kedudukan. Apa yang Allah mau, itu yang kita pun mau. Apa yang Allah mau, itu yang kita mau. Setiap saat dan ketika, jadikanlah kami orang yang buat apa yang ada dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat sampai hari ini kita tak jadikan kerja kita, iaitu kerja kita sebagai untuk menunaikan perintah Allah dengan cara Nabi. Kita belum lagi buat, sampai hari ini kita belum buat kerja ini sebagai kerja Nabi. Apa kehendak Allah dengan cara Nabi, inilah kerja kita. Tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi, inilah kerja kita. Oleh kerana itu kita mau menangis, minta ampun kepada Allah. Allah, seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tunaikan kehendak-Mu, ya Allah, bagilah kami pun taufik untuk menunaikan kehendak Kamu dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan anggap kita orang Malaysia ke Indonesia, Pakistan, Bangladesh, kita adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Nabi punya kehendak, semua manusia mau beriman kepada Allah, ikut perintah Allah, cara Nabi, macam tu juga kehendak kita pun.
Ini mau jadi kehendak kita. Jadikan ini sebagai usaha kita. Apa usaha Nabi buat, usaha itulah kita pun kena buat. Sallallahu alaihi wasallam begitu banyak berkat. Kalau kita salawat sekali atas Nabi, bagi Rasul Allah Ta'ala akan turunkan 10 kali salawat atas kita. Ini 10 pahala, 10 dosa diampunkan, 10 darjat. Kalau ke fadilat salawat atas Nabi Muhammad. Jadi macam mana usaha yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat? Kalau kita buat betapa banyak fadilat dia. Salawat atas Nabi saja begitu besar fadilat dia. Bila kita buat usaha apa yang Nabi buat, macam mana kita fadilat? Apa keinginan Nabi supaya semua manusia, masuk hati semua manusia yakin bahawa Allah yang buat segala-galanya. Rasul dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah akan bagi hidayah. Bila kerja Nabi begitu berharga di sisi Allah, orang yang berusaha agama betapa mereka mulia di sisi Allah. Orang alim iaitu mereka yang telah belajar ilmu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang bila kita ziarah mereka seolah-olah kita ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yang telah diturunkan kepada Nabi, orang alim belajar itu. Musafah dengan orang alim seolah-olah musafah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang duduk bersama dengan orang alim seolah-olah mereka duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang duduk bersama dengan Nabi akan dibangunkan bersama dengan Nabi di pada masyarakatnya. Orang alim ni ada ilmu yang telah dibawa oleh Nabi. Kalau kita buat kerja Nabi, betapa tinggi lagi di sisi Allah. Orang alim ni kita, kerana mereka ada ilmu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita buat kerja yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, betapa tinggi di sisi Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir saja, api yang dinyalakan oleh orang Majusi, mereka puja api beribu-ribu tahun, api itu tak padam. Bila Nabi lahir saja, hanya lahir saja Nabi, api itu telah terpadam, sudah padam. Dan sungai-sungai, sungai-sungai mereka pun telah padam, jadi telah kering. Dan mereka punya istana pun telah retak. Jadi ini hanya jasad Nabi, hanya lahir saja, belum berusaha lagi. Allah buat begitu banyak perubahan dalam dunia. Kalau kita buat usaha Nabi, betapa banyak besar perubahan Allah akan buat di seluruh dunia. Jadi kita bila telah mengucap kalimah ini, sudah jadi tanggungjawab kita untuk buat kerja yang dibuat oleh Nabi. Maksud hidup kita ialah buat kerja yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala begitu sayang kita. Bila kita sedar kita umat Nabi dan bawa usaha Nabi, Allah bersama kita. Abu Bakar radhiyallahu anhu bila sembunyi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar sembunyi dalam gua, orang-orang kafir telah datang. Abu Bakar radhiyallahu anhu takut, dia kata, ya Rasulullah, mereka telah datang. Nabi kata, apa pendapat kamu? Apa pendapat kamu mengenai dua orang? Yang ketiga adalah Allah. Nabi kata, Allah bersama kita. Allah bersama umat ini. Bersama kita. Bila kita buat usaha dakwah, Allah bersama kita. Bila kita keluar daripada rumah untuk buat usaha agama, Allah bersama kita. Bila pergi seluruh dunia, Allah bersama kita. Bila kita ambil kerja Nabi 24 jam, setiap saat dan ketika, Allah bersama kita. Itu apa usaha kita mau keluar dari hati mereka semua yakin kepada selain daripada Allah, masuk dalam hati yakin bahawa hanya Allah yang buat. Dan kita bila ada mau usaha agama, bila ada apa-apa keperluan masalah, jangan pergi kepada harta dan hartawan, orang pemerintah dan orang-orang yang berkuasa. Kita pergi kepada Allah. Semua bergantung kepada Allah. Masalah bila berusaha agama, jangan pergi kepada hartawan, pemerintah dan pemerintahan. Pergi kepada tawajuh kita kepada Allah dan buat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Apa kehendak Allah pada dalam keadaan itu, apa yang Nabi buat.
kita menunggu dan kita tanya apa kehendak Allah pada masa ini, tempat ini, dalam keadaan ini, dan macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tunaikan kehendak Allah. Dengan cara Nabi kita tak ada apa-apa maksud, hanya untuk dapat keridhaan Allah saja. Allah akan tunaikan segala kehendak kita. Jadikan angin ini dengan satu perintah dia. Semua Allah jadikan dengan perintah dia. Bila kita buat kerja Nabi, Allah akan tundukkan semua kepada kita. Allah yang jadikan bumi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bila jalan pergi hijrah, mana-mana Nabi letak kaki di tapak tu, Abu Bakar radhiyallahu letak tapak dia di atas tapak itu, kenal tapak kaki Nabi. Abu Bakar kadang-kadang depan, kadang di belakang, kadang di kiri, kanan, supaya orang tak dapat. Abu Bakar radhiyallahu letak kaki di atas tapak kaki Nabi supaya orang tak dapat kenal. Jadi semua manusia dalam dunia ini, ya Allah, kamulah segala-galanya. Apa yang kamu mau ya Allah, itulah yang kami mau. Apa yang kamu mau? Abu Bakar dia kata apa? Allah dia kata, saya tak mau harta, kuasa, pangkat, kedudukan. Saya adalah wanita, saya adalah Rasulullah. Orang Quraisy boleh datang jumpa Nabi, bapa saudara dia. Dan orang Quraisy kata, di Makkah semua batu pasir, padang pasir, mereka minta kamu usaha doalah supaya ini semua bukit-bukit semua tidak ada dan negara tempat ini jadi macam Syam, subur. Nabi kata apa? Saya bukan datang untuk ini. Saya adalah Rasulullah. Saya adalah. Jadi setiap ketika kita mau kehendak kita ialah apa yang Allah mau. Kita mau fikir, apakah kehendak kamu ya Allah? Setiap saat dan ketika, apa kehendak kita setiap saat dan ketika? Supaya semua manusia di seluruh dunia, mereka akan tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kehendak kita, kemahuan kita semua lenyap. Tuan-tuan datang sini, kita datang sini, kita bukan datang untuk keluar untuk 1 tahun, tapi kita mahu supaya semua manusia di seluruh dunia mereka datang kepada perkara iaitu apa yang Allah mau, itulah yang mau jadi kehendak semua manusia di seluruh dunia, dan mereka tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi. Seperti macam mana Nabi telah tunaikan kehendak Allah. Bila kita untuk itu, kita disuruh pergi mana, kita sedia pergi mana, untuk berapa lama kita sedia pergi. Kita punya kehendak sudah tak ada lagi kehendak kita. Kita mau ikut kehendak Allah setiap saat dan ketika. Ya Allah, apa yang kamu mau, itulah kamu kehendak kami. Ya Allah, gunakanlah, gerakkanlah kami mengikut kehendak kamu. Apa yang kamu mau, ya itulah kehendak kami. Dan apa, macam mana kehendak kamu macam mana Nabi tunaikan? Ya Allah, bagilah kami pun tunaikan kehendak kamu ikut cara Nabi. Kita punya kehendak ya, seperti mana Nabi punya kehendak, macam itulah kita punya. Kita semua yang ada di sini, kita kehendaki apa kehendak Allah. Ya Allah, bagilah kami faham perkara ini. Apa kemahuan kamu, apa kehendak kamu. Dan macam mana Nabi telah tunaikan kehendak kamu, kami pun akan buat macam mana Nabi buat, supaya kamu reda dengan kami. Kami akan gunakan diri kami, harta kami, masa kami, seperti mana kamu, kehendak kamu. Macam mana kita kena doa, menangis di hadapan Allah. Ya Allah, Ya Allah, palingkanlah hati-hati manusia seluruh alam, masukkanlah hati-hati manusia seluruh alam. Ya, bawa supaya mereka pun ada keinginan untuk menunaikan perintah kamu. Orang Amerika Utara, Selatan, semua tempat, orang Afrika, supaya mereka pun, hati mereka pun ada wujud kehendak, supaya mereka pun ingin untuk tunaikan kehendak kamu dengan cara Nabi. Orang Asia,
Orang Asia pun akan mau, orang Australia pun mau apa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi tuan-tuan, kita punya cahat kehendak kita sudah tak ada lagi, sudah lenyap. Kita mau kehendak Allah pun seperti mana yang ditunjuk oleh Nabi. Kita akan seperti mana Nabi telah tunaikan kehendak Allah. Menangis di hadapan Allah, minta Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi rumah ke rumah, dakwah manusia kepada kalimah ini. Iaitu mau kita punya kehendak, macam mana kehendak Allah, dan tunaikan dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pergi rumah ke rumah. Rasulullah sallallahu pergi rumah ke rumah. Kita pun akan pergi seluruh alam. Dan doa, ya Allah, semua Amerika Utara Selatan, seluruh Europe, seluruh Afrika, Asia, ya Allah, masukkanlah hati mereka. Jadi apa yang kehendak Allah jadi kehendak mereka semua. Dan tunaikan kehendak Allah ikut cara Nabi. Kita kena doa, ya Allah, mau ada satu manusia yang kumpulan manusia yang ada kehendak ini menangis di hadapan Allah. Sebab Allah telah bangunkan satu kumpulan manusia yang iaitu jadikan kehendak Allah sebagai kehendak mereka, dan jadikan kehendak Allah seperti mana yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami semua macam tu. Supaya Allah jadikanlah kehendak kami seperti apa yang kehendak kamu jadi kehendak kami. Dan kita, ini semua kita buat supaya Allah reza dengan kita. Kita mau harta, tak mau kuasa, tak mau pemerintahan, tak mau pangkat. Jadi apa kehendak kita pun seperti mana kehendak Allah. Nabi mau. Nabi tunaikan kehendak Allah. Cara Nabi, kita tak ada apa-apa maksud lain, hanya mau dapat keredaan Allah saja. Tak ada apa-apa kehendak untuk jadi dapat kuasa, harta, pemerintahan, pangkat, kedudukan. Kita hanya untuk cari keredaan Allah saja. Dan doa, ya Allah, jadikanlah kehendak kami pun seperti apa yang kehendak kamu. Dan macam mana Nabi telah menghendaki kehendak kamu, jadikanlah kami pun ada keinginan ini dalam hati kami. Dan tunaikan kehendak kamu dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas kita tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi, tak ada apa-apa keinginan dalam hati kita, hanya untuk dapat keredaan Allah. Dan kita berniat semua manusia seluruh alam, semua orang di Amerika Selatan, Utara, Europe, Afrika, Asia, Australia, semua manusia seluruh dunia, mereka pun mau apa kehendak Allah, dan mereka tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi. Bukan mau pangkat, kedudukan, kuasa negara. Bila orang Quraisy datang kepada Nabi, mereka suruh Nabi berhentikan dakwah. Dan mereka kata, kalau kamu Nabi mau jadi raja, kami sedia jadikan kamu sebagai raja. Kalau mau harta, kami sedia bagi harta. Kalau mau kahwin dengan wanita yang cantik, kami sedia bagi. Jangan buat Nabi kata apa, saya bukan datang untuk ini. Saya adalah Rasulullah. Tak mau harta, tak mau kuasa, tak mau pangkat, tak mau kedudukan. Hanya mau manusia tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi. Itu mau jadi kehendak kita. Kita pun tak mau apa-apa daripada siapa-siapa. Yakin dengan Allah, tunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi. Itu mau jadi kehendak kita. Dan bahawa usaha ini, Nabi pun tak mau apa-apa daripada siapa pun. Hanya untuk cari keredaan Allah saja. Sebab Allah reda. Siapa yang ziarah orang alim, seolah-olah mereka ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musafah dengan alim, seolah-olah musafah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita bersama, duduk bersama dengan orang alim, seperti mana duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah. Satu ayat Quran kita baca, Allah akan bagi sekali kukul huwallah, Allah satu istana Allah akan buat dengan dalam syurga. Bagi salam, Allah Ta'ala akan bagi kita. Bila kita ziarah satu orang alim dalam keadaan alim itu suka, Allah akan
cipta satu malaikat yang akan istighfar untuk kita sampai kiamat. Saya dan tuan-tuan, Allahu Akbar. Mona Yusuf bin Nuri datang bila Ismail 5 waktu, maka sudah jadi tanggungjawab Allah untuk jadikan dia sebagai tetamu 5 kali. Sudah jadi wajib Allah Ta'ala bagi layan dia sebagai tetamu 5 kali. Bila kita kata sallallahu alaihi wasallam, Allah akan hantar 10 kali salam dan darud atas orang yang ucap salawat ni. Kita seolah-olah kita keluar jalan Allah ini 490 juta kali ganda. Semayang 490 juta kali. Apa-apa amal kita buat, kita akan dapat 490 juta kali ganda pahala. Bila kita hidupkan seluruh agama, berapa banyak kita akan dapat. Ya Allah, dengan kerahiman kamu, Ya Allah, Ya Allah, jadikanlah semua manusia di seluruh alam kehendaki apa yang kamu kehendaki. Dan bila dengan fikir ini kita keluar jalan Allah, asap debu yang kena kaki kita, asap api neraka pun Allah haramkan. Setiap langkah Allah akan ampunkan dosa kita. Allah akan bagi kita rezeki daripada sumber yang tak sangka. Allah bersama kita. Allah ya, sampai hari ini kita tak jadikan kerja kita untuk menjadikan kehendak Nabi sebagai kehendak kita. 300 kali kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ataupun la rabbik firli wa tub alaihi innaka antat tawwabur rahim 300 kali. Dan jangan kita putus harapan dengan Allah. Allah akan terima doa kita seperti mana Allah Ta'ala terima doa Nabi-Nabi. Allah akan terima. Kita duduk sini, setiap saat dan ketika mau doa, Ya Allah, Ya Allah, bagilah iman kepada semua manusia di seluruh alam. Bagilah mereka yakin setiap saat dan ketika, supaya mereka akan tunaikan kehendak kamu dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu doa, minta daripada Allah. Setiap saat dan ketika mau minta daripada Allah. Bila kita ada hajat, kita baca Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bila baca ini, Allah akan jauhkan kelaparan kita. Apa-apa kita minta Allah akan bagi. Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allah akan jauhkan kelaparan, keburukan kita dan juga keluarga kita dan jiran-jiran kita. Bila baca bismillah, bila kita baca bismillahirrahmanirrahim, kita telah terpelihara daripada api neraka. Bila kita baca ayatul kursi, Allah Ta'ala akan pelihara kita. Jadi tuan-tuan, kalau berapa lama yang kamu mau kami buat keluar jalan Allah, kami sedia. Bantulah kami. Ialah bagilah iman kepada semua manusia dalam seluruh dunia. Jadikan mereka tunai kehendak kamu. Kalau kita disuruh keluar setahun, kita sedia setahun. Mana tempat kita hantar, kita sedia. Apa keadaan kita suruh dikeluar, kita sedia untuk keluar. Dengan siapa kita disuruh keluar, kita sedia dikeluar. Kita sentiasa mau sedia. Selama mana perkara ini tak wujud, kita tak akan balik rumah. Yang sedia, berapa lama yang kehendak kamu, ialah kami sedia. Apa yang kehendak Nabi, macam manalah kehendak kami. Selama mana kita mau tak lagi kita tak datang kepada perkara ini, kita mau sediakan orang. Apa kehendak Allah, kita akan jadikan kehendak kita. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam
telah tunaikan kehendak Allah. Jadi selagi perkara ini terwujud, kita akan balik rumah. Boleh insya-Allah. Tiga. Boleh insya-Allah. Bila baca surah Fatihah dan doa, Allah akan kabulkan hajat kita. Bila ada apa-apa keperluan, baca surah Fatihah dan doa, Allah akan terima. Allah akan sempurnakan hajat kita. Kursi tiap-tiap waktu semayang, bila dia meninggal dunia, terus akan masuk syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 4 bulan di luar Madinah tiap-tiap tahun. 4 bulan. Dan sentiasa bersedia, sama ada semua telah datang kepada untuk menunaikan kehendak Allah. Dan untuk ini kena buat talib dengan apa yang Allah akan suka. Bila kita duduk dalam fadail, malaikat-malaikat akan mengeruni sampai ke langit. Bila kita apa-apa masalah, kita semayang minta daripada Allah, kita punya hubungan dengan Allah akan jadi makin lama makin lagi hampir dengan Allah. Bila kita baca Quran, kita akan jadi hampir dengan Allah. Zikir setiap masa, keadaan, apa doa yang Nabi baca, masnun doa, amalkan. Kita mau bagi dakwah, pada talim, semayang. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam doa semayang begitu panjang, sahabat kata, ya Rasulullah, kamu sudah pun diampunkan, kenapa pusatkan diri? Nabi kata, sampai kaki Nabi bengkak. Nabi kata, apa yang Nabi kata? Jadi kita mau sibuk dengan amal, sediakan orang untuk beramal. Kita berfikir semua orang Islam sudah datang kepada cara hidup Nabi ataupun tidak. Untuk ini kita mau keluar, kita mau baca Quran, kita mau zikir, mau sembahyang, dan kita mau buat, sediakan orang lain buat. Bila apa-apa keperluan kita tunaikan seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah buat. Kita bila ada masalah, kita buat amal, talim, zikir, sembahyang. Kita pun akan buat, sediakan orang lain buat. Tuan-tuan buat keputusan. Ya Allah, bagilah semua umat taufik untuk ikut Nabi, zahir dan batin. Dan selama mana ini tak wujud, kita tak akan balik rumah, buat keputusan. Selama mana perkara ini tak wujud, tak akan balik rumah. Supaya semua orang Islam, mereka datang hati mereka untuk keinginan untuk menunaikan kehendak Allah dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakwah, lepas tu duduk dalam talim, halqa talim. Kita pun duduk dalam halqa talim. Begitu berkat majlis yang begitu berkat, malaikat-malaikat bertindih-tindih sampai ke langit. Buat talim, dan kita buat zikir. Pada habis talim buat zikir, baca Quran, semayang. Hati kita jangan terkesan dengan makhluk, terkesan hanya dengan Allah. Yakin dengan janji-janji Allah, yakin dengan amaran Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dakwah, dan bila dah selesai dakwah, Nabi semayang begitu panjang, sepanjang malam sampai kaki Nabi pun bengkak. Mau semayang, kita mau semayang panjang-panjang. Sahabat tanya, kenapa Tuan Nabi begitu menyusahkan diri sampai kaki bengkak semayang? Nabi kata, walaupun dosa-dosa semua diampunkan, Nabi kata, saya tak maukah saya jadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Dakwah, membuat talim, zikir, ibadat, ada doa. Maksudnya kita mau sibukkan diri kita. Dakwah, talim, batu semayang, zikir, baca Quran, doa. Ya Allah, masukkanlah dalam hati-hati semua manusia seluruh alam. Supaya mereka pun mau menunaikan kehendak kamu ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau untuk seluruh alam. Masa pun Nabi 4 bulan di luar Madinah, dan bila-bila masa pun Nabi sedia untuk keluar jalan Allah. Kita macam tu juga, kita mau menjadi bila-bila masa pun sedia. Jemaah ke seluruh alam.
setiap negara dan seluruh dunia. Dia suruh bentuk halka-halka 4-5 orang sama-sama bentuk jemaah untuk pergi seluruh alam. Di sini macam mana? Di majlis umum dia orang suruh bentuk jemaah beberapa orang, 3-4 orang dan fikir macam mana hantar jemaah seluruh alam. Dan dia kata orang-orang luar negara pun buat macam tu juga. Nampak? क्या boleh. Semoga Allah terima. Allah terima kita. Turun dan dia bagi Maulana yang terjemah tu doa. Semoga Allah Ta'ala buka pintu-pintu rahmat dan berkat atas semua kita. Semoga Allah terima kita punya duduk dalam majlis ini. Boleh duduk 3-4 orang dan muzakarah dan sediakan kawan-kawan kita untuk keluar jalan Allah. 4 bulan tunai negara jauh. Bentuk jemaah untuk negara jauh lah tuan-tuan. 3-4 orang duduk sama-sama kita tashkil, sediakan kawan-kawan kita untuk keluar jalan Allah. 4 bulan tunai negara jauh. Siapa 4 bulan negara jauh? Siapa? Mereka dah keluar 4 bulan keluar negara jauh. Daripada sini kita muazzam 4 bulan balik Malaysia, bentuk sempurnakan jemaah, keluar jalan Allah. Siapa sedia negara jauh balik Malaysia yang dah keluar 4 bulan, sudah keluar 4 bulan IPP, yang dah keluar 4 bulan, mereka ini siapa yang dah keluar 4 bulan dan insya-Allah mereka keluar negara jauh, pergi seluruh alam. Siapa? Tuan-tuan sendiri fikir, tuliskan nama tuan-tuan bila. Tuan-tuan punya negara jauh bila. Bangun bagi nama. Mereka yang nak pergi negara jauh. Siapa tulis? Ada tashkil kat sini? Mana jemaah tashkil?